Útlandapakkinn okkar virkar í stuttu máli þannig að fyrir hluti námskeiðsins, það er að segja allur undirbúningurinn, fer fram á Íslandi. Hann inniheldur bóklegt nám sem þú klárar heima hjá þér á þínum hraða á netinu. Já, það var aðalega til þess að gera eitthvað skemmtilegt þegar ég í frí í útlöndum. Þegar heimanáminu er lokið, kemur þú með okkur í einn dag í sundlaug þar sem þú ferði gegnum alls konar verklegar æfingar. Það var hérna sprauta við af káfa. Ég tvis að fara í svona kynningu á köfun og nokkuð eitthvað sem ég gera meira á því. Það var mjög skemmtilegt. Það var svolítið krefjandi en aðalega skemmtilegt. Svo hefur þú eitt ár til þess að klára skemmtilegasta hlutan á námskeiðinu sem eru fjórar Open Water kafanir. Og þú getur klárað það hvar sem er í heiminum með öðru PADI Dive-sættari. Þennan hluta getur þú til dæmis klárað erlendis í fríinu með fjölskyldu eða vinum. Einhvers staðar á fallegri strönd, í hlýjum og tærum sjó. Haldi áfram að klára Open Water náskeiði. Stefni að gera það í tennið í það. Svo kannski stefni ég á að koma hingað og taka þurrbúning og fara í silfur. Kannski ég svo setja.